Aja goro viewer-un gom ago. Te ecche olode ami Moitri Porbot. Ei ye muri ani de machchunore punyo gora ecche. Indi ole muri pele dibong, ei je pele de baji etton murigun. Ei muri pele dir. Indi batti doradon. Batti dore dore bor maibak. Ei muri pele dir. Aro jicche balukkun. Mur sade gom lager. Oh. Mui ekka undi jang sale, aro sindi pele dongoi. Ibe Moitri Porbo. Ei pele dongor mui. Maj agon, balukkun agon. Dangor dangor majo agon. Da. Haja ani duo age puro. Ei bachchuri. Bachcho ubot. Ba, bachchuri udodon. Indi pele dedon. Punyo gotton. Muri pele dedon. Aro hi solo nejeyon, solo dedon pele. Iyeno muri pele dilloi. Bahut gom lager. Je jana dorkar. Sana ye dorkar. Machchun pal maradon. Iye machchun pal maradon. Machchun pal maradon. Muriun hadonni, ei indiyo. Machchun pal maradon. Dangor maj ekko dekkong, dangor dangor maj agon. Ei sabanit thanne machchun. Gajo sabanit. Ei. Ui uguredi song age. Iyot ekko Bhogoban Buddho age, te iyot ekko Bhogoban Buddho age, te iyot ene batti doranni, je tumi mone hoi te doranni battigun, iyot ekka bol pocchede jeradonne. Ei indi selfie uye sadon, o ajadon, ba. Ei, ba, andar be aro ekko balukko manuj mile age, tarayo balokkani machchunore dibatte anyon, punyo gora ecchon. Ei sero palla agon, view bo. Dol age jana dorkar. Ibe olode Moitri Porbo olode 12 bojorottun bejodon. Mui 12 bojor song hudu oyong hijeni, 12 bojor ode lungongodi Moitri Porbo sa. Ei Moitri Porbo iyen signboard ekkan don. Ei.